Bonjour, llevez-vous mon thé con moi, préparez un café dalgona. Les ingrédients sont 2 cuillères à soupe de café, 2 cuillères à soupe de sucre, 2 cuillères à soupe d'eau froide, une tasse de lait. Ajoutez d'abord les 2 cuillères à soupe de café. This is a life that I signed up for, but I don't need another stamp on my passport to know where I'm going, 'cause I'd rather be Puis ajoute les 2 cuillères à soupe de sucre. know-it-alls around me, telling me what I need. They don't know what Enfin, ajoute les 2 cuillères à soupe d'eau froide. hurry right back to you. Mélangez avec un ballon pendant 3 minutes. I don't wanna let Le mélange étant prêt, ajoute une tasse de lait. no, I don't need to see another view to know what I have when I'm there with you, even on sunny days. Ajoute le mélange au lait et laissez reposer. Paris don't compare to your smile, even on sunny days, sunny days. Paris don't compare to your smile, living out of duffel bag, kids real. Voilà, un café dalgona. C'est tout. Cette recette simple est importante pour moi car elle n'a été préparée que lorsque toute la famille se réunissait pour regarder un film le jour de Noël. Et c'est un moment spécial car c'est une petite tradition que nous avons et c'est quelque chose que j'aimais avoir avec ma femme et mes enfants.